Ленинск кӀоштан декъарчу полисхоша гӀалин юккъера лаьцна дӀавигна Соьлжа-ГӀалара 33 шо долу Умаров Мовсар. Цуьнан нанас Умарова Асета бина и хаам. Нанас чӀагӀдарехь, товбеца беттан 18-чохь лаьцна шолгӀачу дийнахь Нефтяной полке дӀавигина иза. Ленинскан кӀоштан полицин декъехь аьлла соьга, блогере Тумсога хьежна иза. Байначу беттан 7-чохь соьга а, кхечу гергарчаьрга а телефон тоьхна, тхо тӀекхайкхинера иза латточу полке. Иттех эскархо а, Жабраил ю шен цӀе аьлла вовзийтина стаг вара кабинет чохь. Цо элира, шайца болх бан беза сан кӀант, ГӀалгӀайчуьра, Нохчийчуьра ши тӀемало лоцуш гӀо деш аьлла, дийцина Умаровас. Масех минотана кӀант гайтира шена, йиттина лараш яцара цунна тӀехь аьлла къамел динчо. Ша шен кӀанте тӀаьххьара аьлла дешнаш иштта дара боху Умаровас. Царна хьалха гора ца хӀуттуш, валар тоьлу хьуна, кӀант. Нагахь санна хьо цара цхьанхьа вуьгуш хилахь, вада, амма нахана мотт ма бетта. Сий хир ду хьан а, хьан гергарчийн а. Марсхьокху беттан 11-чу дийнахь ГӀалгӀайчу вигнера боху Умаровас шен кӀант, оператив барамаш бу аьлла. Цул тӀаьхьа полисхоша иза ведда аьлла хаам бира шега. Оцу юкъанна Шела-ГӀалин кхело юхалиста хьажийна, гӀаттамхойн могӀарш дузуш хилла аьлла бехке а вина, набахтехь даккха 8 шо тоьхначу Нохчийчуьрчу вахархочун гӀуллакх. Мехкан лакхарчу кхело билгалдаккхарца, юьхьанца дов хаьттинчу кхело тидаме ца эцна бехкевечун дохковалар а, талламхошца юкъахь цо болх бина хилар а. Оцу бахьанашца юхалиста хьажийна гӀуллакх. Талламчин версица, 2016-чу шарахь меттигера вахархо бертавало гӀиртина иза Шемарчу ДАИШхойх дӀакхетийта. Меттигерчу хаамийн гӀирсийн урхаллин информацин кхерамзалла чӀагӀъян Ӏалашо ю Нохчийчуьрчу Ӏедалхойн. ВКонтактерчу шен пена тӀехь бина цунах лаьцна хаам зорбанан министро Дудаев Ахьмада. Сан тӀедилларца уггар йоцучу хенан чохь юкъаялор ю хаамийн гӀирсаш а, урхаллаш а Ӏалашъен массо а оьшу информацин технологеш. Иштта республикерчу хаамийн гӀирсийн белхахошна лерина церан IT-технологийн декъехь хаарш лакхадохуш, семинараш вовшахъеттар ю аьлла яздина Дудаевс. Товбеца баттахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана тӀедиллира экстремизман а, малхбузен мехаллин идеологашца къийсам эвсара баккха безар бу аьлла. Оцу балхана тӀехь терго латтор зорбанан министран Дудаев Ахьмадан, кхачийра цо.